Yella yiwen n ṭṭbib, ssawlen-as si l'hôpital akken ad yupira yiwen uqcic yella yenṭer meskin, ma mačči d ṭṭbib-agi ad yemmet. Yuɣal ṭṭbib-agi yella yebɛed ɣef l'hôpital mliḥ mliḥ. Umbeɛd acu yexdem, ilaq ad iḥreṣ iman-is i wakken-nni ad d-yaweḍ. Ṭṭbib-agi yella dans une situation meḥsub-it yewɛer i wakken ad d-isenser iman-is, mais quand même yessaweḍ ad d-isenser iman-is. Yuɣal llan ad ttraǧun di l'hôpital. Mi d-ilḥeq ɣer l'hôpital, yufa-d imawlan n uqcic-nni, yufa-d baba-s dinna ar tewwurt. Yenna-yas yiwet lhedra qerriḥet mliḥ mliḥ. D acu s-yenna? Yenna-yas: "Lukan d mmi-k, ad tferfreḍ." Yuɣal ṭṭbib-nni si leḥzen, la phrase-nni, leḥzen déjà yella d acu t-yuɣen, yerra-tt kan ar daxel, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi i le père-nni." Yekcem ad yupiri. Mi yekcem akken ad yupiri, yexdem l'opération, daxel lmux-is mazal la phrase-nni teddawar. Yerra-yas l'opération, am akken i d-yeffeɣ, iruḥ direct, ur s-yerra ara même pas la réponse, yessawal-as baba-s uqcic-nni si deffir, ur s-yerra ara la réponse. Yuɣal iruḥ direct ar lbiru-ines, yetbeɛ-it baba-s uqcic-nni, yenna-yas: "Acu akka i tḥesbeḍ iman-ik, ur yi-d-tettarraḍ ara awal?" Yuɣal yenna-yas, netta yezzi s weɛrur, yuɣal yenna-yas ad k-id-steqsiɣ ɣef mmi, amek i s-teḍra yid-s, kečč d ansa ara d-nesreḍ. Yuɣal am akken i d-iḍwer ɣur-s ṭṭbib-nni, iḍwer-d s imeṭṭawen, yeṭṭef la photo n uqcic d amecṭuḥ. Netta allen-is uɣal d tizeggaɣin. Yuɣal yenna-yas, yerra-yas-d la réponse, yenna-yas: "Ma d mmi-k, nafag ad tettqellibeḍ," yenna-yas, "mmi-k ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaki, terra-yas i l'opération-ines." Yuɣal mi iwala la photo-nni n baba-s-nni, yenna-yas: "D anwa-t winna?" Yenna-yas: "Ɣawleɣ-d si temḍelt n mmi," yenna-yas, "ṣṣbeḥ-agi i t-meḍleɣ." Netta iɣawel-d si temḍelt n mmi-s i wakken ad d-iṣub aqcic-agi, baba-s-nni yenna-yas comme quoi atan testehzaḍ di mmi.